Conocemos bastante bien el sonido de los motores de las locomotoras, pero ¿alguna vez te detuviste a pensar si los motores de tracción, que son eléctricos, hacen algún sonido? Y si lo hacen, ¿cómo suenan? Solo hay una forma de averiguarlo. ¿Los conocías? ¿O te imaginabas que eran así? Cuéntanos en los comentarios. Nos vemos en la próxima. Un abrazo.